Kuv tsis tau pom kuv hlob Vam Cai zoo siab npaum li no. Kuv tsis tau pom kuv yawm yij Xeeb Txawm thiab phauj Qhua zoo siab npaum li. Tau ib ntus no xwb zoo li nkawd plig los kiag li. Tiag tiag, ok, nej cov paub nej paub. Phauj Qhua yog ib tug uas nyuaj nyuaj siab, muaj ntau tsav ntau yam nyuaj siab tab sis mas txawm hais tias koj nyiag los ua peb nyab los nws kuj tso siab, nws kuj zoo siab. Qhov no yog ib qho hais tias kuv ua nej kwv kuv zoo siab thiab xav kom zoo li no lawm yav tom ntej. Es kuv ntseeg tau tias yeej yuav zoo li no lawm yav tom ntej. As a couple, normal fights, nej yuav muaj normal fights, just like anybody, you know, tab sis mas just keep nej qhov, you know, profession and you guys are pretty smart and we'll just keep it like that and thank you. Kuv tsuas xav los mus recognize nej as individual and, you know, put more pressure on you. Thank you. Ua tsaug ntau. Ua cas xwb, peb cov niam cov txiv nej mloog tus muaj kev kawm los hais lus yeej txawv li peb cov tsis muaj kev kawm hais. Kuv zoo siab ntau tias uas Doctor Tsav Toom koj yog ib tug txog txij muaj li tub thiab nyab nkawd nce ib kauj ruam no los yeej yog koj, nkawd yeej tsuj koj ib tug neev taw. Txawm tsis tsuj ntau los kuv ntseeg tau tias ob peb theem hauv qab no nkawd yeej tsuj hais tias no yog Tsav Toom tus neev taw, nkawd yeej tsuj, nkawd thiaj li mob siab nce no thiab. Koj yeej ib tug qau nyob rau peb. Rau peb ua neej nyob no mas nws muaj ob yam nyob rau ntawm tus kheej. Ib yog meej mom, ob yog nyiaj. Yog koj tus kheej muaj nyiaj thiab muaj meej mom lawm ces zoo heev. Tab sis muaj coob leej ntau tus nws txo meej mom, nws siv nws qhov nyiaj, nws yuav tsum nrhiav nyiaj nws tso nws qhov meej mom. Ho muaj tej tug no ces nws mus nrhiav nws lub meej mom, nws tsis muaj nyiaj los kom nws lub meej mom nyob rau ntawd kom leej twg pom nws los. Tom tsev mas tej zaum yuav ob niam txiv twb tseem nug tias ua cas wb nqi tsev lub hli yuav los no, hnub no twb yuav duj lawm lauj, tsis tau nyiaj them. Tab sis wb tawm plaws mas wb qhov meej mom yeej sawv daws saib wb mas yeej yog ntawd. Ces qhov no yog qhov meej mom ntawm neeg. Ces peb yuav tib tsis tau tias koj qhov yog kuv qhov yog, nyob ntawm nws tus kheej saib nws xaiv xwb. Yog nws yuav meej mom ces nws lub meej mom nws tuav rawv mus na. Yog tias nws yuav nyiaj ces nws lub meej mom thaum nws muab khuab cia li lawv cov txawj zaj tshoob txiv xaiv, lawv lub kaus mom lawv tsis mus hais, lawv muab khuab cia, xib hwb txawm muab rau lawv, lawv thiaj muab khuab cia xwb. Lawv tsis hais lawm vim tias lawv tsis yuav lawv qhov meej mom lawm, lawv yuav mus yuav nyiaj lawm no ces qhov no yog qhov ntawd. Ces ua tsaug ntau uas Tsav Toom koj yog ib tug tub, peb sawv daws cia siab tias koj ua ib tug qauv zoo, zoo li daim tiav rau cov me nyuam.